Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчуьра 99 процент Путинехьа. Ичкерин агӀончийн Белгород кӀоштан рейд. Соьлжа-ГӀалахь кхетош кхио хьехамашца кхерамаш тийсар. Лачкъийнарг йинчу Сулейманова Седех хилларг ца хаийтар. Цунах, и доцчух дуьйцур ду Маршонан 55-чу подкастехь. КӀирнах Нохчийчохь хиллачу коьртачух дуьйцур ду шуна ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Даханчу мукъаденошкахь Оьрсийчохь кхаа дийнахь кхаьжнаш тийсира президент хоржуш. И кампани дагахьиссина бозуш боцу кандидаташ юкъа ца битарца а, харцонаш лелорца а, жигархой лецарца а. Харжамхойн бакъонаш ларъечу аз боламо тардар ду, элира харжамех лаьцна, билггал Путинна дуьхьал верг цу харжамашна юкъа витина ца хиларна. Иштта аз боламо дӀаязйина Оьрсийчоьнан дуккхачу регионашкахь лелийна харцонаш. Коьртачу харжамийн комиссин зерашца оцу харжамашкахь хӀинца волчу президентана Путин Владимирна кхаьчна 97 процент кхаьжнаш. Пачхьалкхехь хӀинццалц дӀабаьхьначу харжамел лакхара бу и гайтам. Нохчийчохь хиллачу харжамашкахь наха кхаьжнаш тасар рекорде хилла ца Ӏаш, 97 процент сов яр боху жамӀаш цхьаьна хилла рекорде. Ӏедалхоша чӀагӀдарехь, кхузахь Путинна 97, 99 харжамхойн кхаьжнаш кхаьчна. Шолгӏачу меттигехь вара гӀийлачу 0,5 процентаца ЛДПР лидер Слуцкий Леонид. Харжамхойн бакъонаш Ӏалашъечу аз боламан карти тӀехь цхьа хаам кхечира Нохчийчуьра. Шелан кӀоштара аноним авторо хаам бинера харжамашкахь фальсификацеш лелорах. Хьалхарчу дийнахь кхузза кхаж тасийтира шега, бохура цо, кеп-кепарчу дакъошкахь. ШолгӀачу дийнахь кхин а диъ декъехь. Оцу кепара кхаьжнаш тийса бахархой микроавтобусашкахь дӀасалелабора, бохура цо. Нохчийчоьнна тӀаьхьа ю Къилбаседа Кавказан субъекташлахь ГӀебарта-Балкхаройчоь 99, 6 процентаца, Дагестан 92, 12 процентаца. Къилбехь Путин Владимирехьа лидер яьлла Краснодар кӀошт. Цигахь Ӏедалхоша бахарехь, цунна кхаьжнаш тесна 92, 6 процент харжамхоша. Къаьсттина оцу регионера кхаьчна харжамхойн каппашкахь харцонаш лелорах алсам хаамаш. Доккхачу декъана кхузахь бюллетенаш кхийсина. Кхаж тосучу декъехь цӀе таса а хьийсина. Кхаьжнаш чутуьйсучу яьшкийн чу баьццара коьчал йоьттира. Цул совнаха регионехь лецира харжамийн комитетан декъашхо. Мел лахара а цхьа тергамча дӀавигира. Кхин а цхьаъ балхана юкъараваьккхира. Масех харжамхо полицино лаьцна шайн декъе дӀа а вигнера. Репрессин низамаш лелаш хиларна шен цӀе къайлаяккха лиъначу гоьваьллачу Оьрсийчоьнан политолого Кавказ.Реалийна еллачу комментарехь тидам бира, Краснодар кӀоштахь лелийна къаьсттина дукха харцонаш бохуш чӀагӀдойла яц аьлла. Цо бахарехь, кхийолчу къилба регионашка хьаьжча, Къилбаседа Кавказ харжамашкахь Ӏаьржа зона хуьлий юьсу. Цигара хаамаш ца кхочу харцонаш лелорах. Фальсификацеш лелорах аз боламан карти тӀехь билггал цхьа а хаам бацара я Дагестанера, я ГӀалгӀайчуьра, я Адыгейра, ГӀалмакхойчуьра. Цхьацца хаам кхечира ГӀебарта-Балкхаройчуьра а, Къилбаседа ХӀирийчуьра а, шиъ Кхарачой-Чергазийчуьра. Оцу юкъанна Краснодарера 109 латкъам кхечира, ялх Ставрополера, 11 Волгоград кӀоштара. Репрессеш лелийнехь, кхерамаш тийсинехь яккхийчу гӀаланашкахь, иштта Краснодарехь, Ростовехь, Волгоградехь хӀиттийра Навальный Алексейн агӀончаша кхайкхийна делкъе Путинна дуьхьал акцеш. Волгоградера тӀамна дуьхьал «Дозор» боламо дийцарехь, цаьрга яздора акцин дуккхачу декъашхоша, цхьайолчу дакъошкахь раьгӀнаш хӀуьттура. Амма нах кхоьрура суьрташ, видеош яха, хӀунда аьлча цигахь ха деш полисхой латтарна. Дуьхьалончийн акцешкахь дакъалаца бохуш кхайкхамаш бина хилла Сочера студент а, иштта ХӀинжа-ГӀалара автомобилан а, некъийн а колледжан хьалхарчу курсера 16 шо долу кӀант а кхаа дийнахь бусий лаьцна витинера. Украинан эскар-интернационал легионера нохчийн лаамхоша дӀакхайкхийна Белгород кӀоштара юьртан администраци дӀалаьцна аьлла. И нисделира Оьрсийчоьнан дозанашкахь йолчу регионашкахь лаьттахула операци дӀахьочу ялхолгӀачу дийнахь. Зазадоккху-беттан 15-чохь диверсин операцеш йолорах дӀакхайкхийра Ичкерин шатайпа Ӏалашонаш кхочушъечу къаьстинчу батальонан командиро Ажиев Рустама. Президентан харжамаш дӀабахьарца дуьйзира цо и, хьалхо иза дӀахьедарца вистхилира иштта Оьрсийчоьнан маршо регионехь берш цхьаьна. ДӀахьедарца цхьаьна яххьаш къайлаяьхначу тӀемалойн суьрташ даьхна зорбане. Царех цхьаболчарна тӀехь духар ду Нохчийн Ичкери Республикин тӀеман ницкъийн билгалонашца. Оьрсийчоьнан Белгород кӀоштан байракхаш тӀехь лаьтта салтий. Цхьанна карахь у ду Горьковский эвлан администрацин гӀишлон тӀера схьадаьккхина. Яржийначу видеохула къаьстина цу тӀехь ерг Горьковский эвлан школа хилар. Цу чохь ю меттигера администраци цхьаьна. Украинаца долчу дозан ши чаккхарма герга гена ю и эвла. Видео тӀехь мобил тоба ю, амма тӀеман техника цу тӀехь гуш яц. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло зазадоккху-беттан 16-чохь дӀакхайкхийра мостагӀчун техника дийнан ницкъ цӀе тоьхна эшорах Белгородан, Курскан кӀошташкара дозанашкахь йолчу меттигашкахь. Амма шолгӀачу дийнахь дӀахьедира Казинка эвлара кӀошт чугӀортар массо а агӀор юкъадаьккхира шаьш аьлла. Горьковский эвлан 30 чаккхарма дехьа ю и юрт. МостагӀчун эшамех лаьцна дӀахьедина шина агӀоно. Оьрсийчоьнан маршо регионехь дӀахаийтира 67 техника хӀаллакьярх, 1600 герга эскархочун зедарх. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло хӀокху кӀиранчохь дӀахьедина мостагӀчун агӀор 720 стаг верах а, 73 техника хӀаллакьярх а. Ю царлахь танкаш, ракетийн системаш, бронетранспортёраш, артиллери. Оцу юкъанна шина агӀо дӀахьединчу зерех жимах долу дакъа бен тӀечӀагӀдан аьтто ца кхаьчна бозуш боцчу аналитикийн. Украинан агӀор тӀелеттачу дакъойн зазадоккху-беттан 12-чуьра 18-чу дийне кхаччалц мел лахара а 10 техника хӀаллакйина. Шайлахь йиъ танк, инженерийн кхо машен, тохаршна беркема, наггахь бен ца хуьлу инженер танк йолуш. Мел кӀезиг еа техникех яьлла Оьрсийчоь, ю царлахь доккхачу декъана бронетранспортёраш а, пехотин машенаш а. ЧӀогӀа тамашийна акци ю, тӀеман агӀор аьлча, бохура Белгород кӀоштахь динчу тӀелетарех талламчийн Conflict Intelligence Team тоба вовшахтоьхначу Левиев Руслана. Мы пока что не видим. Вайна цкъачунна гуш дац Оьрсийчоьнан эскарш Курскан, Белгородан кӀошташка ийзош. ХӀун нисдина цара? Еза шайн техниках а бевлла уьш, кхин дӀогара ког хецна Ӏаш ма бац уьш. ГӀоьналлин тӀоьрмигаш хала дӀакхачадо царна. Тахана ши танк, инженерийн машенаш бен уьш яцахь, Ӏаламат доккха зе дуй. Нохчийн оьздангаллица, Ӏадатца лелар доцу меттигера бахархой леха а лоьхуш, кхетош-кхиоран белхаш дӀахьур бу цаьрца Нохчийчохь. Цунах лаьцна дӀахьедина регионехь кегийрхойн гӀуллакхашкахула волчу министро, республикин куьйгалхочун воккхахволчу кӀанта 18 шо долчу Кадыров Ахьмада. Юьйцурш ю Азехь харъевлла Bigo Live а, Лаки социал машанаш, ткъа Facebook, Instagram компани экстремистийн ю аьлла дӀакхайкхийча, уьш мел йовза юьйлаелира Оьрсийчохь. Социал машанашкахь талламаш дӀахьур бу кегийрхойн гӀуллакхашкахула йолчу министраллин белхахоша. Низамаш дохийна билгалбевллачаьрца кхетош-кхиоран белхаш дӀахьур бу, яздо регионал Грозный информ агенталло. Дахначу шарахь социал машанашкахь мониторинг яр къоман политикан а, арахьарчу зӀенийн зорбанан, информацин министраллина тӀедуьллур ду аьллера. Цу хенахь Нохчийчоьнан бахархошна кхерамаш туьйсуш вистхилира мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан вешин кӀант, цуьнан хьехамча волу Кадыров Хьамзат. Цо чӀагӀо йира, нохчийн гӀиллакхаш цхьана кепехь дохош хӀиттийна публикацеш дӀайохуьйтур ю ша аьлла. Низамаш дохочаьрца оьздангаллехь кхетам луш, къамел дан Ӏалашо яра цуьнан. ХӀун лорур ду гӀиллакх-оьздангалла дохийна аьлла? Муха лоьхур ю нийса йоцу публикацеш? Хьан бийр бу кхетош-кхиоран болх? Оцу цхьана барамехь бен таӀзар дийр дуй бехке бу аьлла хетачарна? Дуьйцуш дац. Оцу юкъанна Нохчийчуьра Куьрчал кӀоштан Майртуп эвлара ши доьзал куьйге бахийтина Нохчийчохь. 4 шо хьалха дахаран хьелашца доьзначу бахьанаца стаг верна чӀир лаьттара царна юкъахь. Нохчийн хаамийн гӀирсаша чӀагӀдарехь, динан дай, къаной юкъахьевзина маслаӀат царна юкъахь дар нисделла. Доьзалш куьйге бохуьйтучу дакъа лаьцна боху Къилбаседа Кавказан федерал гонашкара кхеташонан Ӏеламчас Кадыров Хожа-Ахьмада а, Нохчийчуьра муфтин гӀовс Хитиев Ансара а. Воланхойн агӀонан ницкъ тоьна бохам бинчунна гечдан, дӀахьедина Кадыров Хож-Ахьмада. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана кхерамаш тийсира шен дуьхьалончашна, чӀир йоькъучу Ӏадатана тӀе а тийсаш. ГӀуран баттахь ницкъахошца хиллачу кхеташонехь уьш стенгахь белахь а, шена луьйш болу нах дӀабаха аьлла кхайкхам бира цо. Цуьнца цхьаьна Кадыровс жигара кхайкхамаш бо иштта бахархошка чӀир екхар дита деза бохуш. 2011-чу шарахь цунна леррина вовшахтоьхира цо чӀирхой куьйге бахийта Ӏалашонца леррина комисси. Цу маслаӀат дарехь нисбеллачу Нохчийчуьра бахархоша дийцира Маршо радиога Ӏедалхоша бертаза маслаӀаташ деш хиларх мостагӀаллехь болчу доьзалшна юкъахь. Нохчийчуьра яхархо Сулейманова Седа нохчийн ницкъахоша лачкъийнигара таллар тӀедожош динчу дехаршна жоп делла дац Оьрсийчоьнан коьрта прокуратуро, талламан комитето. Доккхачу декъана 2098 дӀахьедар дахьийтина Оьрсийчоьнан бахархоша Сулеймановех хилларг талла аьлла, хаам бина кризисан «СК SOS» тобано. Доллу кехаташ дукха хьолахь дӀахьийсадо нохчийн ницкъаллин структурашка, цигара бехказлонца жоьпаш догӀу, дӀахьедина бакъоларъярхоша. Дийца дезарг дуьйцуш цкъачунна жоп даийтина дац цаьнга а. Масална, лачкъийначун доттагӀа йолу Батяева Лена ша пикете яларна шозза полисхоша лаьцна хиллера иза, Оьрсийчоьнан президентан урхалле цхьаьнаеллера. Хилларг талла аьлла тӀедожош цо чуделла дӀахьедар чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле хьажийнера, цул тӀаьхьа Нохчийчуьра талламан комитетан урхалле кхечира. Жоп хӀинца а доцуш ду. Дагадоуьйту, Сулейманова Седа лачкъийнигина ворхӀ бутт баьлла. ЙоӀах лаьцна хууш хӀума дац гезгмашин баттера схьа дуьйна. Нохчийчохь йоӀ йийна хила тарло аьлла информаци кхаьчнера бакъоларъярхошка церан хьасташкара. Билггал цунах дерг хууш дац. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион хӀора кӀирнах арахоьцучу подкастан 45-чу декъе. Язло тхан ютубе, телеграме, кхийолчу социал машанашкахь, и тхуна оьшуш ду. Шуьца яра со, Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу, марша Ӏойла.